Greater Tipraland ni kokpirmungo Bubagra Tipra dophano thansa khlainani bagwi khorang tisamani bwthai thaiya phasing. Bubagrani mokolo muktwi hao kwlaimani a muktwi bai thansani bwthai thainai Tipra ha amani khurio. Tini March talni 14 salmario Dolai Hangkor Salima block o khopjak Katalotma amchaio juda juda bodol yakarwi Tipra Mothao haphaikha Chuku Halahali Asrambari constituency ni Tipra Mothani wngwi batainai Ananto Debbarmani yak romwi. Khung 144 nukhungni khorok 369 voter kubun bodol yakarwi Tipra Mothao haphaibaikha. O salo Maichang Bichitra parao khung 59 nukhungni khorok 79 IPFT BJP yakarwi Tipra Mothao haphaibaikha. Borokno lamsogwi nakha Tipra Mothani wngwi batanai Ananto Debbarma. Candidate wngwi, bini seleng wngwi, borokno ang ani kha bai, khuk bai, bwkha bai, borokno ang yachagwi tini ang borokni bwkhano sontusto khaiya hinwi ang sak sak gosika. अब जब तक राजीव गांधी जिंदा रहेगा, हम त्रिपुरा को बदल डालेगा। शिक्षा के लिए हम करेगा, खाने के लिए हम करेगा, रोटी के लिए हम बंदोबस्त करेगा। Naiba thangwi 92 o chukti wngkha, 88 o 92 khai Rajiv Gandhi thapla wngthaka. Hwnkhe ba chini chukti implement pura wngliya. Rehabilitation je rina kok roliya, ha phirok rina kok wngliya, joto bo thwi thangwi chini 182 khan silai magana thaka. Contractor ni samung khlainai to tong, kebo tiki maliya, masa mangnwi je khlai tongmani jotono kick out. Abono khajani takhuk tei bukhukrok, chwng jeno sao, jeno khlaio, nijeni uansukmano develop khlaina nangnai. Rajniti, rajniti ya yobo, chini bubagra, chwng Tiprasa, bini kobokmungo chwng thansa. Khai chini Tiprasani thinangno kubui kubui khai manani o lamano bubagra bisingtwi khe chwng bwskango yapri salaiyano. Chwng tini mano nongthani kok kwcharmung, bubagrani je kwcharmung, bo tini nini ani kemni bagwi rajniti vote ridi hinwi bo tini saya. Bo tini omono naio chini borok rok khairokma sincha, bwkha kubui, kuar, maya gwnangni bagwi kwbangma borok chwngno rajniti twi khe chwngno thokogwi thangkha. Tini abo hai thokjakmani bo soi manliya. Ani bo tini joto borok chini nogo nogo chini Tiprasani khao babani bini kokthaino pirdi hinwi sajak. Tini norok jotono abo khnaui no tini kaham uansugwi norok bwskango phaikha, amo norokno belai khe hambai.